Oh, tolong, anginnya besar sekali, badai di daerah Pemalang dan Pekalongan. Aduh, gawat ini. Oh, ngeri banget ini, bos. Waduh, badai ini. Badai, aduh, angin badai, bosku. Aduh, cuaca ini ya. Awan cumulonimbus, maaf, cumulonimbus biasanya terjadi di saat cuaca terang, udaranya lembab panas, dan tiba-tiba langsung dingin. Nah, ini yang sudah terjadi nih. Waduh, tuh lihat tuh. Badainya gede banget kayak gini. Coba bayangkan, apa nggak pada berterbangan nih kayak gini nih. Waduh, ngeri. Doa aja ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikan keselamatan pada hamba-hambamu, berikan lah keselamatan, semoga tidak terjadi apa-apa. Oke, sekian dulu ya laporannya. Terima kasih, saksikan terus berita cuaca di channel ini atau video lain. Jangan lupa subscribe, like, dan komen maupun share ya teman-teman ya, biar channelnya maju dan berkembang. Terima kasih. Tuh anginnya gede banget tuh.